Bonsoir à tous. Merci de nous rejoindre dans ce journal. La journée internationale des coopératives va être célébrée ce 2 juillet sous le thème « Les coopératives, une solution aux inégalités de revenus ». Tout ce mois de juillet, l'entreprise BioPlus Coco Food et ses collaborateurs vont organiser une formation sur la production du biogaz. Également dans ce journal, Dr Folik Bogbe Christian, médecin généraliste, va nous parler de la drépanocytose. Bienvenue à ce journal, le développement des titres. La Voix du Zio. En 1995, l'ONU proclame la Journée internationale des coopératives. Elle est célébrée tous les 2 juillet. Fondée sur l'entraide, l'autoresponsabilité, l'égalité et la solidarité, cette journée valorise, promeut les caractéristiques propices au développement durable. Monsieur Tontongou Sylvain, comptable de formation. La coopérative est une association autonome des personnes volontairement réunies pour satisfaire leurs aspirations et besoins économiques, sociaux et culturels communs au moyen d'une entreprise dont la propriété est collective et où le pouvoir est exercé démocratiquement. Le thème retenu cette année est les coopératives, une solution aux inégalités de revenus. Pour M. Tontongou, ce thème revêt tout son sens au regard des nombreux avantages que procurent les coopératives. Les personnes qui se sentent volontairement pour se réunir font les démarches en voyant les services appropriés. Et il y a certaines organisations habilitées à conduire les personnes qui veulent se regrouper à créer leur société coopérative. Quand les personnes sont ensemble, ils sont plus forts. Voilà les avantages de la coopérative. Et quand on est ensemble, on peut facilement bénéficier des subventions et avoir aussi des crédits dans les institutions de microfinance pour pouvoir réaliser les activités. Nous disons merci à Monsieur Tontongo Sylvain, comptable de formation. Il existe plusieurs types de coopératives, coopératives de producteurs, de consommateurs, coopératives de travailleurs actionnaires, coopératives de solidarité et coopératives d'épargne. De nos jours, les coopératives d'épargne abondent et elles aident les populations dans la réussite des activités génératrices de revenus. Monsieur Gakweto 7 de la FUSEC nous parle de la différence qu'il y a entre les coopératives d'épargne et les banques. Un établissement financier classique s'occupe beaucoup plus essentiellement des gens qui sont nantis, ceux qui sont riches, ceux qui ont des revenus substantiels, alors qu'une coopérative s'occupe de la masse pauvre, ceux qui sont en marge, ceux qui ne peuvent pas accéder au secteur financier classique. La distinction se situe également au niveau de la propriété. Pour les établissements financiers, ils sont la propriété des actionnaires, donc d'une minorité des gens qui veulent gagner de l'argent. Et leur intention, je veux parler de ces établissements financiers, c'est de gagner des bénéfices pour le bien des actionnaires. Alors que dans une coopérative, la propriété, c'est les membres qui sont propriétaires, clients, propriétaires usagers. Donc c'est eux-mêmes qui créent leur affaire pour se satisfaire leurs besoins. Donc c'est une différence fondamentale. L'autre différence également se situe au niveau du pouvoir. Pour les établissements financiers, le pouvoir est exercé par ceux qui ont beaucoup plus d'argent, donc les actionnaires qui exercent leur pouvoir. Quand vous arrivez dans une assemblée générale, d'une banque par exemple, quel que soit le nombre, c'est celui qui a le plus de capital, c'est lui qui décide et les autres subissent. Alors que dans une coopérative, c'est une personne, une voix. Malgré les milliards que vous avez pu déposer sur votre compte, ça ne vous donne pas des droits, des voix supplémentaires. Le pouvoir est exercé de façon démocratique dans une coopérative, alors qu'ailleurs, c'est le pouvoir de l'argent qui joue. Nous venons d'écouter Monsieur Gakpeto 7 de la FUSEC. Aujourd'hui, à Tsévié, il est possible pour un ménage de produire lui-même de l'électricité et du gaz grâce à ses ordures. Ce gaz est bio, comme nous l'explique Monsieur Adjama aussi, directeur de l'entreprise BioPlus Coco Food. Le biogaz, c'est un gaz qui émane de la dégradation des déjections de nos animaux, nos ordures biodégradables ménagères que nous gérons chaque jour. Donc, ce gaz s'appelle le méthane. Et le biogaz est un alcane qui brûle aussi comme le butane que nous avons l'habitude d'aller payer dans les bouteilles, dans les stations d'essence ou des dépôts de gaz. Pour permettre à la population de connaître le mode de production de ce gaz, il est organisé une formation tous les week-ends de ce mois de juillet. Elle va être assurée par l'entreprise BioPlus Coco Food en collaboration avec Sing Tools et l'ONG Arrêt Togo. Cette formation est de plusieurs importances, c'est-à-dire ça nous permet d'abord sur le plan environnemental de savoir gérer les ordures dans notre environnement proche et de réduire, limiter l'émanation des dépotoirs sauvages et d'agir sur comment éliminer complètement tout ce qui est pourriture à côté de nous. Et sur d'autres plans, ça nous permet de créer d'autres sources d'emploi. Et ceux qui n'ont pas encore d'emploi, ceux qui ne savent pas encore quoi faire ou bien ceux qui cherchent à faire peuvent se mettre dans ce domaine-là et avoir vraiment un gain incontournable pour toute leur vie. La formation est ouverte à tous. Tout le monde peut participer à cette formation. Tous ceux qui ont la capacité de garder, de savoir manipuler les choses, parce que la formation elle est plus pratique. Donc on n'a pas besoin d'un niveau scolaire aussi avancé. Tout le monde peut suivre cette formation. Nous aimerions que nous soyons nombreux à suivre cette formation parce que après la formation, nous aurons à nous organiser en un réseau de ceux qui savent sur les biogaz parce que le marché du biogaz, c'est d'abord un nouveau marché et c'est vraiment énorme parce que ce marché répond à beaucoup de soucis que nos dirigeants connaissent et que nous-mêmes nous connaissons à la maison, surtout sur la gestion des ordures. Donc ça nous permet d'avoir d'autres sources de financement, plus ce que nous savons faire. Monsieur Adjama aussi, directeur de l'entreprise BioPlus Coco Food. Il est spécialisé dans la production du biogaz. La Voix du Zio. Santé dans cette édition. Maladie génétique la plus répandue dans le monde, la drépanocytose est une maladie du sang caractérisée par l'altération de l'hémoglobine. Elle touche plus de 5 millions de personnes et entraîne de graves conséquences. La journée mondiale de lutte contre cette maladie a été célébrée le 19 juin dernier. Docteur Folie Bobwe Christian, médecin généraliste, nous parle des manifestations de cette maladie. La plus grande manifestation, la plupart des gens les connaissent, c'est des crises que les enfants font, qui vont surtout par les crises vaso-occlusives comme nous les appelons. Et les crises vaso-occlusives se manifestent souvent par des douleurs des extrémités, des douleurs des membres supérieurs comme des membres inférieurs, parfois même des douleurs abdominales. Ils peuvent même aller consulter en chirurgie. Parfois, on opère même ces enfants ou bien ce genre de personnes pour des maladies chirurgicales, mais il n'y a rien là-bas. On ouvre, on voit qu'il n'y a rien et c'est lié à la drépanocytose. Donc, hormis ça, on a aussi des crises anémiques. Les drépanocytaires sont souvent anémiés compte tenu du fait qu'il y a une malformation sur le plan chromosomique liée à leur hémoglobine. Leur sang ne contient pas une quantité suffisante d'hémoglobine normale. Donc, à chaque 120 jours où nous renouvelons nos hémoglobines, eux, chez eux, le renouvellement ne se fait pas ou bien se fait très mal. Donc, ils sont tout le temps anémiés et ont besoin de suivre un traitement spécial et de se faire suivre très souvent. La lutte contre la drépanocytose se fait depuis la génétique. Les personnes doivent connaître leur électrophorèse avant de se mettre en couple. Chaque être humain doit pouvoir faire son électrophorèse. Et quand tu le fais, la normale c'est AA. Et lorsqu'on a une malformation liée à ces hémoglobines, un devient S. Et le S, chez deux êtres qui sont ensemble, dès qu'ils ont le trait S et ils se marient, ou bien le trait C, ils transmettent ainsi la maladie à leurs enfants qui est soit SS ou bien SC ou soit CC. Il n'y a pas de cause à la drépanocytose, hormis la malformation dont je parle. Et lorsque les deux êtres ne se savent pas, AS par exemple, et ils sont ensemble, quand ils donnent naissance aux enfants, il y a une distribution de ces hémoglobines qui se font de façon chromosomique, c'est-à-dire depuis les gènes. Et là, c'est depuis la naissance, c'est la génétique qui décide du reste. Tu es O+, tu as une dame O+ également, vous aurez des enfants O+. C'est exactement pareil pour les hémoglobines. Vous êtes AA, tu auras des enfants AA. Mais quand vous êtes AS, AS, Aussi bien la femme que l'homme, vous pouvez avoir des enfants SS. Ce n'est pas obligatoire, mais c'est un pourcentage de 25% à chaque grossesse. La drépanocytose est une maladie chronique, donc on n'en guérit pas, selon docteur Folie Gbogboy. Dès que tu nais drépanocytaire, il faut un suivi. Et quand on suit bien l'enfant et les parents suivent les mesures, l'enfant tombe moins malade et vit normalement comme tous les autres. Mais quand il n'y a pas de suivi, c'est là les complications surviennent et le décès peut s'en suivre. Le traitement est très simple et les conseils que nous donnons souvent aux gens, avant tout, ces enfants doivent suivre leur vaccination, respecter toutes les vaccinations qu'il faut contre certains virus comme certaines bactéries, parce que eux sont enclins à avoir plus ces manifestations que chez l'enfant normal. Donc, à part les vaccinations, il faut une quantité suffisante d'eau par jour, boire assez d'eau, au moins 2 litres, sinon 2,5 litres d'eau par jour, pour éviter les crises, s'hydrater chaque temps. Même quand on est partout, même à l'école, même au travail, il faut s'hydrater au moins 2 litres d'eau, ou bien 2,5 litres d'eau par jour. L'acide folique ne doit pas manquer chez eux. Ils doivent le prendre très souvent. Et au cas par cas, quand l'enfant vient pour les manifestations qu'il a, on passe par des antidouleurs, ou bien si c'est une infection, par les antibactériens, etc. Ou bien si c'est un paludisme qu'il a déclenché, on le traite également. Mais le premier traitement, c'est que l'enfant doit dormir sous moustiquaire imprégné, suivre bien ses vaccinations, boire assez d'eau, et puis le traitement qu'on prescrit à l'hôpital, qui doit prendre ça chaque jour, c'est à vie, pour pouvoir compenser ce manque-là et vivre en bonne santé comme les autres. Docteur Folie Wogwe Christian, médecin généraliste. Pour rappel, la journée mondiale de lutte contre la drépanocytose a été célébrée le 19 juin 2020 sous le thème « Le choix responsable ». Nous allons à présent nous intéresser à la culture de l'ananas et aussi à la société coopérative simplifiée des producteurs d'ananas bio de Gati à Godou. Pour en parler, nous recevons un jeune entrepreneur résident à Lomé. Il s'appelle Monsieur Cloutier Yaovi Cédro Antoine. Par rapport à la coopérative, c'est grâce à une dame que j'ai rencontrée à Lomé qui m'a parlé de l'association de la coopérative, de ce qu'ils sont en train de faire dans le domaine de l'ananas. Donc, elle m'a un peu expliqué comment est-ce que quand tu fais le champ d'ananas, à la récolte, tu n'as pas de difficulté à vendre. Donc, c'est comme si l'argent est à portée de main. C'est ce qui m'a motivé le plus parce que, bon, étant un jeune entrepreneur, nous cherchons les moyens de gagner de l'argent. C'est ce qui m'a motivé à rentrer dans leur coopérative pour pouvoir aussi produire cette culture d'ananas. Depuis son adhésion, M. Cloutier se plaît bien dans cette coopérative. Et ce qui m'encourage aussi dans la coopérative, c'est l'union qui est dans la coopérative. Quand vous avez un champ que vous voulez planter, toute l'association, la coopérative se déplace pour aller travailler. On travaille en union. Et quand c'est fini, vous revenez. Et puis après, il y a aussi des réunions hebdomadaires. Chaque mardi, nous tenons des réunions pour réfléchir sur comment aider tout un chacun de la coopérative à évoluer dans la production de l'ananas. Parce que le marché existe déjà. Donc, notre souci, c'est juste la production et nous allons tous avancer. Il invite les jeunes à lui emboîter le pas. Moi, j'encourage tous mes amis jeunes comme moi de s'embrasser de cette culture parce que c'est une culture dont le marché existe et existera toujours. Même si vous êtes fonctionnaire, si vous pouvez le faire parce que maintenant il y a d'autres cultures améliorées sur bâche qu'on fait et là vous n'avez plus à faire le labour de l'ananas durant toute l'année. C'est juste espérer l'agrandissement de l'ananas pour le TIF. Donc vous pouvez être un employé mais s'exercer dans ce domaine en joignant les deux bouts comme on le dit souvent. Nous venons d'écouter M. Cloutier Yaovi Cédro Antoine, entrepreneur résident à Lomé. Fin de ce journal. Merci à tous de l'avoir suivi. À la présentation, Séraphine Yovo, réalisation Mustapha Yolou. Le rappel des titres. La journée internationale des coopératives va être célébrée ce 2 juillet sous le thème « Les coopératives, une solution aux inégalités de revenus ». Tout ce mois de juillet, l'entreprise BioPlus Coco Food et ses collaborateurs vont organiser une formation sur la production du biogaz. Également dans ce journal, Dr Foligbogbe Christian, médecin généraliste, nous a parlé de la drépanocytose. Nous vous quittons avec cette pensée. C'est après un échec qu'on voit mieux ses lacunes. Bonne suite de nos programmes. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola veviwo dukɔme nyadzɔdzɔ ƒe ɣeyiɣi me míele le Radio Horizon ƒe aʋalawo dzi míekpe mi ɖe miaƒe eto dzi nɔnɔ dzadzidzɔgbe ye atsɔ ana mi. Yolu Mutala awɔ mɔɖaŋuɖoa. Míase nyatakakawo. Bioplus Cocoa Food dɔwɔƒea le ŋkeke etɔ̃ tutuɖo aɖe dem tome na dukɔa tso efiɖa si gbɔna le tsevie. Tsi dza ɣeyiɣi kple woƒe dɔlélewo. Aleke míawɔ agbe nu le dɔ siawo gbɔ? Dɔyɔla ɖo aɖaŋu. Le wɔna mea, abɔtasinyawo gbɔkpɔla le Tsevie Polyclinic aɖe nu me na mí ku ɖe abɔtasinyawo ŋu le coronavirus dɔ ɣeyiɣi sia. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ɣeyiɣiwo kple woƒe dɔléamewo eye tsidza ɣeyiɣiwo xã kple etɔwo. Aƒetɔ Kunyigã Kɔku, dɔyɔla xɔ gbɔ ɖe me le Tsevie ɖe nu me ku ɖe tsidza ɣeyiɣi dɔléame aɖewo ŋu gblɔ be. Le be yeawo ke ye tsi le dzadza ɣesia ɣi ye aƒeme fa afisiafi fa ne mía eye hena dɔléle sugbɔ va. Ne mana kpɔ ɖe nua ne tsiawo ɖɔ aƒeme nene xa ɖe nume ne mí nenea enana be emua ya gbadzo dzina sugbɔ sɔwu. Enana be atiketsi gba va yina edzi tsɔ wu. Enana dɔmesasrã va nana ɖeviwo alo kple amegãxowo tsã elabena be etsi kplɔna nu geɖewo va kɔ tona aƒeme ne mí. Kpɔa ne míto eme nene koe tɔ wa, ehena avlɔkui va nana ɖeviwo alo ame mía amegãxowo ŋutɔ tsã. Enana ŋutigbadze be dɔ léna ame ɖo, ŋuti la nɔ fia woanɔ ku ɖe kaka ba nye abi na wo. Eye ne miakpɔ le be ŋutɔ tsã fia, ame sia ame le kpe ku. Donc dɔléle kewo eka adzɔfitoa, wo tsã gba dona le etsi ŋɔli yawo me. Eye gbaku tsã enana be tamesasra be dɔa enana anyi le ɣeyiɣiawo me elabe ketsi kplɔ ɖiawo nenea egbenya be tɔ tsi ke mi nuna kpɔa alo ame geɖewo fia menɔna zãna pɔmpi tsi o edzi tsi kpɔ wozãna ne woku tsi wɔn le nunua avlɔkui dɔ va dona nuƒo ne ɖeviwo kudo dɔmesasra. Magblɔ be dɔléle wɔwo vevietɔwoe dona le tsidzadza be gaƒoƒo yawo me. Aƒetɔ Kunyigã ɖo aɖaŋu ku ɖe ale si woawɔ agbe nu le tsidza ɣeyiɣi dɔlélewo gbɔ. Ahiã be ne ekpɔ bena be bevi fɔ̃ ye mefɔ̃ nyuie ɖe o ye dzodzo lãme ne ya kpɔa, vevitɔ nyi be le akplɔe va kɔdzi. Eye míawo ɖɔkitawo la nya bena be tsɔ to dzodzo ya mea, míte ŋu kpɔ bena be atike si elabena atike sia menye dzodzo ɖeka o, nu bubuwo sanyi gbogbo le tsɔ kpe nɛ. Ɖeviwo gbɔ ya la, ɖevia mate ŋu ke nu ato nɔ be ta le eɖum o. Ɖevia mate ŋu to nɔ bena be nu ya lekeleke le o vɔ dzodzoa ke nyi sanyi gbãtɔ ya kpɔa, ne ya gbenya dze ya kpɔa, mí ɖo la atsɔ kple ɖevia ayi kɔdzi akpɔ ɖa ne woate ŋu kpɔ ɖa be ɖe nu ke le ɖevia wɔ ne mí ma. Míabe etsi ke wokplɔna to to aƒeme ne mía, míɖo la ɖe asi tsiawo ne kplɔ va yi. Mí ŋgba lɔ gbeɖe sɔ kɔ ɖe gɔta me bena be tsi la kplɔe dzo vɔ. Ne tsia ŋgba va te va kplɔe dzo gɔ gbeŋɔ la na be gɔtawo la tu ne mí. Ne gɔtawo tua, esia xa da ɖe eye zu emu dziƒe. Agba na be dɔlekui bubuwo tsã agba trɔ tsi le fima ke la va nɔ nu ƒo do wɔ ne mí. Nene be gɔtawoa míɖo la kplɔ wo me ale be ne tsia dza, etsia ne ba te ŋu kplɔ nene be nuwo dzo. Nene kea ne míabe kɔkɔliwo kewo le mía gbɔ fifia tsi le dze míagate ŋu tɔ dzo wo oa, míaku do, míalɔ gbeɖiɖɔwo atsɔ nɔ kɔkɔ ɖe eme ale bena be gbeɖiɖɔwoa ŋgba va nyi dɔdzikpe ne mí o. Donc ehiã bena be míaƒe aƒe mea míɖo la dzra aƒewo me ɖo ale be tsi ke woxana ɖe nululu mea ŋgba nɔ xa ɖe nu me ne mí o. Gbeɖiɖɔ ŋgba ƒo xlã mí o. Neneke ame ɖewo dana agble ɖe aƒewo me. Ne nene be agblewoa, mehiã be woanɔ de ɖe aƒe me o elabe ebli ŋɔ tɔgbe kple tɔwa wonana be emuwo dzina sugbɔ. Aƒetɔ Kunyigã Kɔku dɔyɔla xɔ gbɔɖeme le Tsevie ƒe numeɖeɖewo. Hehe kple tutuɖo xɔxɔ nye edɔwɔɖui ƒe edzɔƒe eye wòhiã vevie be ame nato eɖe me godo hena emɔʋuʋu na eƒe agbea ƒe ŋkɔgbedede kple srɔ̃ɖeɖe le ɣeyiɣi nyuitɔ me. Ke hena kpekpe ɖe dukɔwo ŋu be woamɔ nu dze biogaz ŋu ɖe eŋudɔwɔwɔ le aƒewo mea, Bioplus Cocoa Food dɔwɔƒea le ŋkeke etɔ̃ tutuɖo aɖe dem tome le eƒe ehadɔwɔƒea le Tsevie. Tso ƒe ɣleti adrea ƒe ŋkeke etɔ̃a yi atɔ̃a gbe, Aƒetɔ Adzamawusi Bioplus Coco Food dɔwɔƒea ƒe tatɔ ɖe nu me. Míde tutuɖo ɖe tome le edzo ƒe akpa dzi ye míle yɔ be biogaz. Biogaz nye gaz ɖe alo ya ɖe yie eye ne esi dzo kɔ de emea, ebina abe gaz yiwo ko míedzena le mɔto kple amidzeƒewo nene. Leke be gaza metsona afi ɖeke kɔ wu gbeɖiɖɔ yiwo mía ŋutɔ míewɔna le mía gbɔ, enu yiwo wovovona eye wonyinyɔna. Le kpɔɖeŋu me, míaƒe nuɖuɖuwo tsi anyi, míɖa kple akplezemewo, mɔluzemewo, míaƒe nugodo yiwo mídenawo kple elãwo tɔwo kekeŋua kple gbe yiwo míŋlɔna le aƒemea, wo kekeŋ ne wole gbegblẽm koa, woɖena eya ɖe dona go. Eya ma ne si dzo kɔ de emea, ebina vɔ ɖeko mímenya bena woate ŋu alée ƒo ƒu ɖe nɔnɔme ɖe me ye woate ŋu azã akɔ ɖa nu o. Vɔa míbe míafia nu ku ɖe eŋuti ye enu yi wowɔna hafi ate ŋu alé eya ma akɔ ƒo ƒua ne míafia ale yi wowɔnɛ eye eyɔ míele be biodigesteur. Eɖe nu me ku ɖe tutuɖoa ƒe ɖoɖo vovovowo ŋu. Míaƒe tutuɖoa ele ŋkeke etɔ̃ dzi tso Fiɖa va ɖo Kɔsiɖagbe. Fiɖa ɖesiaɖe va ɖo Kɔsiɖagbe le dzinu adrelia me koa, míana tutuɖo ya. Ame sia ame ate ŋu ava tutuɖo ya. Mehiã be yeanye ame yi de suku loo alo ame yi wɔna dɔ ɖe kokoko o. Eya boŋ enye dɔ kpɔtsoƒe gã aɖe yi wò ŋutɔ nàte ŋu aɖo anyi eye nàwɔ. Leke be tutuɖoa ne ekɔ franc akpe 35 nàte ŋu asrɔ̃e kekeŋ aɖu tu nɛ. Eye ne míwɔ leke be tutuɖoa vɔa, ɖaseɖigbalẽa le eŋuti. Kɔ kpe ɖe ɖaseɖigbalẽa ŋutia, míawo kekeŋ míanɔ du ne míawɔ dɔa. Ame yiwo va srɔ̃ nua, míanɔ go dom. Ne ganye WhatsApp dzi o, le yi ko míagbe wɔe be ame sia ame nenɔ enu yi wòva srɔ̃a ŋuti dɔ wɔwɔm dzia. Ewɔ yɔyɔ na dukɔa ku ɖe biogaz tutuɖo ƒe viɖe ŋu gblɔ be. Biogaz be nya yi gblɔ mílea, enye nya vevi ɖe ye ame sia ame alée vevie elabe ne mítsɔ biogaz ya, ena be mímagava tso atiwo le míaƒe aƒeto loo alo míaƒe agblewo dzi o. Ena bena míaƒe aƒewo me akɔ. Ena bena aɖu yi míagakɔ de agble zɔa maganye eyiwo míyɔna le yevugbe me be engrais chimique o. Vɔa ne ekɔ leke va ɖo akɔ le agble dea, agblemenukuawo nyona ŋutɔ. Nuwo kpɔna woƒe nɔnɔme nyuitɔ yi wodze be míanɔ ɖuɖum. Ye ne míxɔ biogaz be nya ya de míaƒe agbenɔnɔ me, míakpɔ be míaƒe agbenɔnɔ, míaƒe agbenɔƒewo hã woagadzi ɖe edzi na mí le yi enu ɖewo le míaƒe aya me yi míele yɔyɔ be gaz à effet de serre. Ne mí le biogaz zãma, gaz à effet de serre yawo kekeŋ wotsina enu yi yɔ míle be digesteur me. Kema woawo megadona o. Koa míle míaƒe environnement alo míaƒe aya ye ƒoƒu mía ƒoxlã do mía ŋuti dzra ɖo. Ta mabia tso ame sia ame si be aƒe sia aƒe me ne wote ŋu dze agbagba ne woɖo ame ɖeka teti ɖe nusrɔ̃ƒe ya aɖe vi na mí Tsevie dukɔa kple Togo dukɔa katã. Aƒetɔ Adza Mawusi, Bio Plus Coco Food dɔwɔƒea ƒe etatɔ ƒe numeɖeɖewo. Coronavirus doa ƒe nugblẽƒewo keke ta eye wòtsaka ɖeviwo ƒe abɔtasisi dɔ ɖoɖowo wɔe be dɔléle siwo dzi dɔyɔlawo ka ɖo be yewoɖo aga trɔ le gbɔgbɔm abe polio alo kplibɔkplibɔ dɔ ke hena nugɔmeɖeɖe ku ɖe abɔtasisi ŋua, míaƒe hadɔwɔla Ameɖivlo Sylvain te ɖe Aƒetɔ Adrani Emile, abɔtasinyawo gbɔ kpɔla le Tsevie Polyclinique ŋu woɖo dze. Míase woƒe dzeɖoɖowo ɖa. Aƒetɔ Adrani míede gbe. Egbeawo le corona ɣeyiɣi sia ɖekoe wòle dzedzem abe abɔtasisi megali o, dzilawo megale vevie domee o. Nu ka ta nu sia le alea? Ke nua dzɔ nenea sɔ ku ɖo axomenɔnɔ ŋutia, ame ɖewo be susu mea, abɔtasisia ŋgba li o, kɔŋdziyiyia ŋgba li o. Ame ɖewoa, wole lé dɔ tututu va kɔŋdziyiyia ezu agba. Va ele be míakpɔ dɔ kpɔtɔewo gbɔ. Dukɔmeviwo woanyae bena corona be nya mutsu kɔŋdziwo o, kɔŋdziwo kpɔtɔ le wɔ dɔ. Ke wobe corona be nya ya va kpɔa, ame gbogbotɔwo vɔvɔ̃ ɖo wo ame. Ame ɖewo ne yewo va ɖe, est-ce que yewo le dza respecter mesures barrières woa? Ne yewo va ɖe, ɖeke be le dza nɔ ɖo? Ewɔe be amewo tsaka le woabe susu me. Womgba nya ne wogba le yi abɔta sisi dzi alo womgba le yi edzi o. Ke yewo na be en général amewo wohe ɖe megbe na abɔta sisia. Vɔa mu nye abɔta sisi ɖe ɖo. Kɔdzi ŋutɔ tsã ƒe prestation wo kekeŋa amewo wole vɔ̃ be ne yewo va ta míewoa yewo la va xɔ dɔa le kɔdzi. Dzi bena mía rassurer wo be le corona be nya ya me tsã mígba le wɔ dɔ sigbe ɖeke míwɔnɛ koko le míaƒe kɔnwo dzi. Ne masɔ míaƒe service de vaccination woa, mígba le wɔ vaccination wo normalement comme on le faisait avant. Nu ka nèxɔ se be ate ŋu anye kuxi na eɖematsɔ le abɔtasisi me? Ele eme baa be ɖeke ɣeyiɣiawo va yi ɖo ta mímate gblɔ gbeɖe be míƒo nuƒo be esu o. Vɔa enu ko ŋutɔ koŋ nyi problema ye nyi WhatsApp be message wo. Ke ye amewo la to akpa dzi wosɔ corona be abɔta va loo. Mi ŋgba si abɔta ɖe kpe kpo o. Ame ɖe kpe ŋgba si abɔta na mi o. Enu ke le nyi problema ŋutɔŋutɔa ye wa. Míatɔ ɖewo woyi kɔƒe ɖewo me be wonya wo. Womkpɔ mɔ la va si abɔta na. Le wò nukpɔsusu nu ɖe, aɖaŋu kae nàte ŋu aɖo na dzilawo? Nu ke le veve ɖe na ame fiae nye edze be míahu ŋkuvi be míabiɔ nu gɔme se. Manyi be míse nya kpɔa, ezu Biblia me nya o, matrɔmatrɔ o. Ao, edze be míase nu gɔme. Ame ɖe gblɔe wɔe. Enu ke nyi nua tsɛ nye be ame ke gblɔ nya wa tsã mí dze si wo. Ame ɖewo le Lome, woyɔ woa tɔ le kɔƒea me xoxo be ame ɖe kpe ŋgba si abɔta na mi o. Abɔta wa kpo mí le si na mi xoxoxoxo ame ɖeviwo ŋkpɔ ku o. Ke esi wole dzedzem be amewo le vɔvɔ̃m be yewoaxɔ dɔ le dɔyɔƒe vava me ɖe, ɖe miewɔ ɖoɖo tɔxɛ si ade dzi ƒo na wo le dɔyɔƒeawo vava mea? Dɔyɔla. Míaƒe kɔdzi nyi Centre de traitement na Covid o. Le ziɔ me egbea, dɔnɔ ko míxɔ ya va kekea Lome ye wodzo yi. Donc míaƒe tsevie ƒe kɔdzia, mí mele xɔ Covid be dɔnɔwo ɖe kɔdzi o. Ne amewo yɔa, mí vɛ kpɔna wo le axome. Ne ehiã, wola sɔ ambulance la kɔkɔ wo sɔ yi centre de traitement le Lome. Fifia wodzi teƒe ɖe tsã da ɖo CHR. Isolement ye le funu. Donc ewɔe bena le míaƒe kɔdzia, mí mele xɔ Covid be amewo ɖo kɔdzi o. Le míaƒe kɔdzi fifia, ayi ame kewo le kɔa dzia, woxɔ tutu ɖo. Ɖe ke ye wola do dzesi ame ɖe so gɔmedzedzea kaka la va suspecter be enyi Covid be amea, ɖe ke ye wola wɔe ɖo asɔ eviter contamination kudo ame kpɔtɔewo kekeŋ. Mina wo tutu ɖo. Fifia ne wova kɔa dzi sɔa, ɖoɖowo le asikɔklɔ. Ne misɔ polyclinique ƒe ame fidzĩa alo wosɔ CHR fifidzĩa, teƒe ɖe kpekpe ko la toa, asiklɔnu le. Woɖo polyclinique fia, ne woɖo pharmacientewo gbɔ, asiklɔnu le funu. Yi salle d'accouchement, asiklɔnu le funu. Pesé mɔnu le fie, asiklɔnu le funu. Ne woɖo kpa me, asiklɔnu le. Ne woyi bâtiment de médecine dzia, asiklɔnu ame eve kpata le. Ne wova bâtiment administration, asiklɔnu le funu. E vaccination assainissement bâtiment dzi le funu, asiklɔnu le funu. Ne woyi région, asiklɔnu mate xlẽ le kpa me o. Ne amewo ate ŋu nɔ klɔ asi edziedzi. Nene ye ke be edɔ ko mí le wɔ fifia, míatsã mí le lé ŋku ɖe eŋuti be ŋpo ya mí le ƒoe. Mitsɔ miaƒe cash nɛ o. Miɖe mɔ ɖo mia nɔnɔewo dome. Keŋ gbɔe ye ŋpo ke mína ƒo so dɔlélea ŋutɔ ŋuti na amewo be amewo nenya nu ku ɖo dɔlélea ŋuti ne woanya ɖeke woa ŋutɔ la zɔ na dɔlélea ɖoa tsã. Mí le gblɔe tsã. Dɔyɔla, abɔtasisi ŋutɔ ɖee, nukae wònye eye viɖe kae le eme na ɖeviwo? Abɔtasisia kpena ɖe ɖeviawo ŋuti be woate ŋu akpa ŋkɔ dɔléle ɖewo ke ye dɔlélea mate ŋu va va aɖu woa dzi o. Enyi nyɔnyɔ ɖewo sɔ do na ɖeviawo me be woanɔ ŋzɔ ɖo dɔléle ke ŋuti wosi abɔta na woa ɖo ŋuti. Be ne le nenea, ne dɔlékuiwoa be yeaka woa ŋuti kpɔa, woabe gbadagba ke wole lãme na woa, wotsina te kaba ye woɖuna edzi kaba be ŋgba kaka ɖe lãme na ɖeviawo alo ne ba va do dɔ wo. Ne be tɔ efi be enuwa ŋgba va le oa ɖe, efiɔ be edɔléle wɔn ko ŋuti ye mi sina abɔta ɖoa, wola gba teŋ va lé ɖeviawo facilement. Edɔléle wɔn wa, edze be mia nyae be woatsã wonyi dɔléle ke hena epidemie va sigbe ɖeke corona tsã hele hen va egbe nene. Sigbe poliomyélite nenea, ɖevi nene ye polio ŋkplibɔ le Togo ya alo le xixe ya me o. Ke ye abɔta sisi me va kpe ɖe mía ŋuti be Mite ɖu dɔ lélé wa dzi o. Ewa danger ke le na amea ŋutɔ ɖeka ye kpoe wa. Vɔa c'est aussi un danger pour la communauté. Du moment où amea ɖewo yɔ le wo ɖe mɔ na lɛnviwo be no nɔ yewo me faa, egɔme be wom se proteger contre o. Efiɔ be wa ya wo gba le ɖe mɔ be lɛnviwo ko ŋgba ɖo la nɔ miabe dukɔa me oa, wa gba nɔ anyi. Vaccination a mu nyi immunité individuelle ko me ɖa nɔ o, mais enana immunité collective tsã. Donc ne fike ame ɖeka, ve, tɔ̃, ne wo le gbe le eme kpoa, Eviɔ be ŋkɔ wole rompre chaîne et ça devient un problème pour l'Etat. Dukɔa be tatɔwo kpɔe be le veviɖe be yewoadze agbagba yewoakpɔ dukɔmeviwo be lãmesẽ ta ye na ye wosɔ ga le do eme ɖo. Ta ne mí ŋsɔ mía ɖokuiwo sɔ do eme kplɔ míabe viwo va abɔta siƒe ye wosi abɔta ɖo ɖoɖo nu oa, mí le courir afɔku loo. Dɔyɔla abɔtasisi wɔna aɖee ɖe miete wɔ ɖoɖo ku ɖe eŋu le Eziɔ nutoa mea? So gake me corona be nya ya tɔe dzia, Ministère de la Santé woŋlɔ nu ɖo ɖa mi be mi ŋgba da asi abɔtasisi be wɔnawo. Ewɔe be mesure wo kekeŋ le yi edzi vɔa abɔtasisi be wɔnawo mu nɔ te le afi ɖe kpo. Abɔtasisi be wɔnawo le yi edzi le kɔdziwo kekeŋ le dua me. Ɖe ko gbe wɔnɛ ɖo kpoa wole wɔe. Abɔtasisi be wɔnawoa mi wɔnɛ ɖe le be eɖewo mi wɔna enɔna en poste fixe. Eye nyi ko mi wɔna le kɔdzi kpawo me. Eya mi ɖona game nɛ. Le polyclinique par exemple via mi sina abɔta dzoɖa ŋdekɛnye kudo fiɖa ŋdekɛnye davie vivia kuɖa ŋdekɛ sia kuɖa ŋdekɛa wole gbesɔsɔ le funu le si abɔta na ɖeviwo. Kɔvie agbelove agbelove tsã ŋkeke ve be wɔna dzoɖa kudo kuɖa. Nene be le le ɖoƒe vovowo gaƒe nutowo mea kɔdzi ɖewo le funua wowɔnɛ zi ɖeka le wetri me wa wo communiquer na rendez-vous d'avance. Wa magblɔ bena rendez-vous wɔwo kudo séance wɔwo ya wokpɔtɔ le dzi nene tututu. Ke heku ɖe ame siwo le kɔƒe me kple didiƒewo ɖe, miewɔ ɖoɖo tɔxɛ na woawo hã. Kɔƒea ɖewo me alo village ɖewoa, wodzidzi so míaƒe poste fixe gbɔ. Ke ye la te wɔe be ɖevi ɖewo be nɔ mate ŋu kplɔ ɖeviawo vɔ. Ye wɔe be eva va na eme bena mi yina woa gbɔ akpɔ ɖa be me kewoe te ŋu si abɔta ɖo ɖoɖo nu o, ame kewoe manque woabe rendez-vous o. Abɔta kowo manquea, míawɔe na wo le kɔƒea me sur champ. Kɔƒe kowo le situé à plus de 5 kilomètres. Donc kɔƒe kowo amea mi la gblɔ be ela va zɔn wu nu keŋ gbɔ ela va ye na mi yina woa gbɔ ɖo. Eŋuwo kekeŋa mi kpɔtɔ le wɔ woa kekeŋ. Mi kpɔtɔ le stratégie avancée mi kpɔtɔ le wɔ enua vɔa distanciation cache-nez ɖoɖo, asikɔklɔ, mesure barrière wo kekeŋa mi le zã wo le vaccination me. Ewɔe be gaya me fifia mi ŋgba nana amewo gba traîner nɔ ne wo ŋgba va sugbɔ tsɔ mi o. Parce que bɔbɔa ŋgba nyo. Ye eŋua me tsã ye amewo le se information nuke be nyia mi le ɖe dɔa gɔme na wo le funu aƒo ŋpo na wo ku ɖe ŋuti. Donc séance de vaccination kekeŋa wole marché gaƒoƒo ya me. Míele sesem be poliedɔa le tɔtrɔm gbɔgbɔm le eƒugonutoa me. Nyateƒee wònyea, dɔyɔla? Polioa trɔ le gbɔ. Etrɔ le gbɔ. Actuellement efi le míaƒe région yawo mea, le région maritime ku Lomé commune me fia, wokpɔ kawo. Donc mi magba yi kaka dzidziƒe o ɖe. Polio ke dzi mi be mi ɖu ye ɖɔɖɔɖɔɖɔ mi le gbɔ mi le wɔ be o be mi le dza va kpakoea. Eye woatrɔ le va. Efiɔ be ŋkɔ. Ame ɖewo gbe vaccin, ame ɖewo mu si abɔta o. Amewo le yi mɔ dzi. Polioa mu vɔ le xexea kekeŋ o. Ele du ɖewo me. Ame ɖewo le yi mɔ dzi. Wole xɔe sɔ le va. Vɔ wome le si abɔta o. Bon ne woxɔe va nene ye gbɔ o tsã viwò ye fia abɔta wome si nɛ be sɔgbe oa, etsa va xɔe le amewo ŋuti. Egbe egbe mi magba yi didiƒe o. Polioa ya trɔ le gbɔ. Zã ɖe ye fia rougeole la va kpe. Mi mi la nɔ edzi fia ka fièvre jaune ela va tu mi parce que mi me le si abɔta na ɖeviwo o. Actuellement fifia ne mi le gbe be mi ma si abɔta oa, mi le préparer bombe ɖe da ɖe. Ne eva be yeava woa, nye nya ɖeke be la nɔ. Dɔyɔla, yɔyɔ kae le asiwò na dukɔa ku ɖe abɔtasisi ŋu le eke coronavirus ɣeyiɣi sia? Yɔyɔ gãtɔa ye mi le wɔ na dukɔmeviwo be woatsi te akpe ɖe mía ŋuti ne mía keke míatsi te ɖo nu ya ŋuti parce que edɔ be nyi le dza lé mí vɔa mu nyi ame ɖeka be le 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 dukɔ blibo ye ne mía le ziɔ mea míase nu gɔme kaba ye ŋuti ye míada akpe na radiotɔwo be wona mí mɔnukpɔkpɔ yawo be míate ŋu yɔ wo ɛ apa mí le do le yɔ wo be fi ke mí ɖo ya enu kewo mí le kpɔa eye na ye vɔvɔ̃ le ɖo mí ta yi ame kewo le kpe ɖe mía ŋuti le kɔƒeawo me ASC woƒe tɔwo kekeŋ ame ɖeka mía kekeŋ mí nyi ta wone ɖo confiance ɖe mía dzi ne wokplɔ ɖeviawo va mía si abɔta na ɖeviawo ne wova wone xlɔ nu woa nɔnɔewo ne woava. C'est vrai corona be nya ele eteƒe vɔa corona ne mí dze agbagba kaka mí lé be na mesure barrière woƒe tɔwo kekeŋa mí la ɖu woa dzi. Mawu la ve mía nu loo. Aƒetɔ Adrani Emile, míede akpe. Abɔta si nya siawo dzi mía ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo ɖo míede akpe manyagblɔ aɖe ne míaƒe etodzinɔnɔ. Jack Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe tsɔ dukɔme nyadzɔdzɔwo ena mi. Ekema míekpe mi be mianɔ to dzi akpɔ gome le míaƒe wɔnawo ƒe edziyiyi me.